Hemprega Parman ASDC KSA KNC atum ridak kapangrum masaya long kacetudun pejia pan kacuningri. First ever Karbi Anglong Master Chef Challenge Grand Finale Misen Pen ke pachun. UPYO asong pen dipu lumbajong aro keseng. Arthur Bamboo Industry Bangso Arthur Bamboo Industry long nang litum long ikji lake sofa set, table, bed, beling, hoton, high krung flower stand, cup, tray pen danglok kapre ka son long ikji. Adim lake chingri berong dongkam mukam West Karbi Anglong. Klardaka chini je phan humri ignon 9957 767037 9957 775291 along. Humri ikta Arthur Bamboo Industry along. Urmi adap ke me kardom nangli tum dona phanse tami nilisami juli bepe hin pe number jireklo kardom pini adap birtang ton pen arju ikha kiramtang arko ni phain kore hiniar ni ASDC case a lapen KNCS sotum dipu ASDC sa hemalong pherangkia mai ini ponsi Karbenglong ara dakari hempre ka pharman ka che songlong ASDC KSA KNC tumpen ridak ke pangruma sayalong ka che totun pe ja phan ka chuningri Pherangkia maya long alang litum ke joy pona tengke India kachari arona lo along ke do part 10 mate article 244A ateng autonomous state keseng je apharman Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dima Hasawa district along ke do kapre ka song atum kiramtang pharokre sirkep ra troxy cap mate 1970 ning kanpen nang che song bom lo seta ning ke jang je mimi alam theke India kachari arona lo ateng pen mate autonomous state Kilong nang jaja kong constitutional rights do vek setame India ratpang retum non purnita hempre kipiamo nang pachun pipedetlo. Kedamtang la ningkan phokebra hiniang bong Assam state inglong ara pharman kilong vek nang ji aphana bang kenang panong kuksi India long lapuni hang ni reba habar northeastern region along hempre kang them paman piponsi Seven Sisters pamanlo. Anparta Uttarakhand, Chhattisgarh, lapen Jharkhand he hui aphan hemprek kang them mate separate state selam pondelo. Non BJP ajo kachari bom tiri rat pangre hin pen puthot hemprek ki PG aphan ason asai deng bom lo pusi chini dunlong. Lapusona porahur Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dima Hasawa district along kedo hemprek apharman kache song bom asong do anatum ingsam dunria sonsi theklong. Lasi ASDC case elapen KNC atumpen kadto kawe hemprek ke hang kache song bom asong lapen hemprek kar iara do ana phan ka pachini lapen kachuning ria bangke pini mate ni phai engkora ke thom arni pen ni phai troxy thanga cheklo arni an autonomous state kapalong da prangja pharman ni kre phongbong fortnight campaigning for creation of autonomous state puthak rida kapangrung mate signature collection padoji non ke wangji ni phai 23rd 1/2003 tamane 23 तारिखर পৰা आर्मी पेन 7/2/2003 आर्मी आन ऑटोनोमस स्टेट के पालोंग दा प्रांगजिया फान लान निक्रेफो आंगबों फोर्टनाइट कैंपेनिंग फॉर क्रिएशन ऑफ ऑटोनोमस स्टेट अपुथाक रिदा के पांगरुम सिग्नेचर कलेक्शन आमु क्लेम पोंजी Thang ni phai troxy ni ke Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dima Hasawa district bai kang arlo ke doan a post office along kaching room lapen India Prime Minister Narendra Modi aphan panongsi rida ke pangrum tang alo doan akido lopo lasi rachare asong lapen hamphang asong kache prek alam the cheban be pinra hemprek karya asong doan lapen rat doan aphanta ke hot tang asayamo kapachun pamit hekje aphan ASDC case lapen KNC atumpen pachini lapen chuning rilo pusi pherangkia mayalong jaipon thang ni phai troxy ni ke hemprek karya rachare asong lapen hamphang asong lochale asong doan atum same ame thang jongjung mate independent le kache song asayang deng pachun seta chok puta pherangkia mai pen ASDC KSA KNC atum pangda hemprek karya party doan asong doan lapen rat doan aphanta ke hoptang asai amu ke pachun pamit thek jiaphan ASDC KSA lapen KNC hen pen pachini lapen chuningi lethot lo 7/2/2023 army hemprek kar i ke do ana party lapen asongta methang jungjung independent le kachesong asai angdeng pachun ponsita cho
News Report Karbi Anglong Live Kedamtang arkoi ni phain kora hinier ni diphu klapalong kecheng si aphong Karbi Anglong along Master Chef Challenge mesen pen angdung kitia jaimek ke pachun pon Karbi Artist Forum pen kachepatir pipon along Karbi Anglong Tourism asai kamatum cherap chetodun si Karbi Anglong angkang pialong kecheng si aphong kitun kedang kachepatia jaimek kedamtang arkoi ni phai ingkora hinier ni mesen pen angdung kitia jaimek pachun pon Bangso jaimek kedamtang suri hinira ingkoi ra hini aninkan phai kunia cheklo ni phai ingkoi arni pen amen ka chathap pangcheng ponsi kaddo kabe bangkre troxia bang phu bang phetum chepate dunlo la bangsong bong pen ke thek muchot mate kitun gedang ason ke pachumi muchot atuma phan bangke ba bang phu bang phetuma phan ingwai ponsi bangke batum angdung kiti angdeng an chepale dunlo Bangso kitun gedang kacepati angdung kitialong Mukesh Hansei pensi kecheng sianong e tangka suri thomkep lapen trophy chepalong ponlo Hini angdeng along Mirlin Teron pipensi tangka suri krep ho lapen trophy chepalong ponlo Kethom angdeng along Smita Terang pipensi tangka suri kep lapen trophy chepalong ponlo Lapen ningkang sam anong e mate consolation prize along Kiri Terang pensi tangka suri pho chepalong ponlo Bangso jaimek Kecheng pen non kijutan Risim rongpi langkai kro lapen basa pi teron pia tumpen kangkrung kang saya sai deng ponsi mesen pen kecheng si mate first ever Karbi Anglong Master Chef Challenge grand finale mesen pen pachun ponlong lo Nili tum laso kacepate kitun kedang kacepate kibi pon na thebang ke lapulo Ili tum thek pondong lo itum dak local long mata kitun kedang ning hamang to pik fast food stall la me to pik la sonak taxi itum athipi ni ke la me thanga king pachar jap thek nang ko joinis ni tum laso kacepate bang kibi pon la pen la dak na cherap dundo itum ching honai siam tule rong hang bidi suri pen dang lok tangka mahata mi la pen ye me misi tum na cherap dundo lo la pen itum mangbong kumti hin me bidi suri che pachase pini la song dengan pale long lo la pen kadu kawe tum hana choro par lo News Report Karbi Anglong Live Kedamtang ningkan suri hini ra ingkora hini ningkan ahut United People Youth Organization mate UPYO song amahang pathek pondet pen District Committee setami sengponlo la sopenon puthot Diphu Lumbajong Branch Committee setami Gitastrom LP School hemalong sengponlo Bangso keseng bona maya long kachetong dun UPYO CEC amai phu sir tokbi kongchun bang jensing ronghang dun mai phu kensing be dihin rimbang bimol rongpi lapen district committee amai phu harsing ronghang kongchun bang longbiram ingti longkiram tiso babu terang atum pendanglo penangan ke the kiding atum chetong dun si maya long RDP dun Diphu Lumbajong Branch Committee ke seng ponalong misen pen ke claim ke damji aphan mai phorpu jesong tiso aphan pek ponlo dun mai phu tharson terang lapen kongchun bang Monica Inglengpi dun kongchun bang Subhas Kroatumsi non-amad United People Youth Organization mate UPYO song ke claim ke damji aphan jalin po Bangso ahut United People Youth Organization mate UPYO amai phupen kaningje ponke Karbi riso ejang atum non malong meklang no nulang no lapen ke chothap ke jun thabatum dopik lasila hai atuma phan ake mia tobar ke than pon pen kapache large phan setami claim ponji pusi ningje pon branch sengdet pen non puthot kiseng ponji la nitum ka sisik do lage miyung branch la pen aku do tholang lapu di samatu lasana nitum la branch paseng bonpo branch seng chota banda chok kedaji asini nitum la jitu district pata nitum la bogajan ke damtang tamani lipolo bogajan la pen hauraghat la pen west lanman nitum kiseng poni phan nitum central pen ka sisik bang do la thekla la so song nitum la so ke mang bang la hello aprang si nitum la so song mang pa theknang kok la bang ke la hello risoi jang ilitum ning si pet dolo pulote azat kasi solong tame un ken kami silong tame bang ke ba munit mode bang koy munit pote anjo sela pu aprang dambomi ala so nitum peni mang damlo la nitum la aprang sike yutum bang isiwet eklaiwet donang la lalote azat along tame nitum RDGP dunun Lapen anso se aku pangtang bomi lapen branch committee tum same anso se pangtang ithagi han se ni hobe charabun po kado be same tum central committee tum same tum charabun po ini lapen ke antum pensi non ke wanglang akami klamian stame
lempon bompo lempon po ladak lumajong hawar penke lapen halapu diphu lumbajong branch committee amai phu chesong ti sopen kaning je ponke dak diphu along jasemet rong along sarkar pen nangkeli ason do anta nangke claim pita ke mesenawe lasila high development rong along nangkeli ansatame kache langdunji aphansi claim pon pupusi ningje pon Meg lang no pene an yeklem chok che do an sami tum hin minta lang don chari po di phong kang sami un an la kar bing long kang me lang no bang tum ta che lang po pusin tum da ken kam kimi chon lo we kimi pensi je la bang so as song peni ke seng long la bang ni ning samping lo la central district tum da ke bang pan ni seng ni tum ning samping lo da na chara mek sto pot la pen an so se meg lang no la corruption sami ni tum pen kerang don fansi bor ipon po la pen ana ni tum ke pan karja bi fasin tum menta bor ipon news report Karbiang Long live kedam tangar ko ni phai inquiry ni Borjan constituency angkang dilai sarso rongpi rongjang phong amikar timung hempi along alir alon pen hacha kanponsi ingdeng ke thom pachok pon hacha ke kan lake karbia khe tumalong isi ke the na ke kan lo bangso hacha ke kan lake aning kanwang setame jim tim pen sogroisi methang ahem puru phandara long chethapon po lasonsi timong hempi along kedam tang surihini rain kware se aning kan pen hacha ke kan nang pangcheng bom wang bom si peneng surihini rain kware ke thom ana bangki ingdeng ke thom nang choklo bangso ingdeng ke thom an nang ke chok bangki hako arona teng kuleng abi along lokhi kachington adim an kang thum karni padodamsi jim tim along an nang palesi reso ejang ke kan aning che parong pensi lokhi mate soga bang puru along ke thap paklang ponlo labangso hacha ke kan lake diphu manja cases zone pensi asai angdeng an pachun pidun lo labangso maya long alohia mon pen diphu manja cases zone lunsepo longkibe dunmai phu sarthi ingti cultural secretary rangsina tokbi organizing secretary kangbura inghi sarso rongpi arong asar lapen tebok het rong asaratum mekar lapen donrap do anatum chetong dungsi hacha ke kan rd dojot pen timung hempialong talon ponlo inam tum phan kadu awi la hacha kan kardom pajek lo kardom ahok lo ini tu pini an sitame ka dia kheye porom wang bom pini an ke thek long la pohelo la si ani kan wang bang ke jin tim pen sogoroi phit si ningkan thom pleng plea prang ke ni tum nang cheng bom lo timu hemalo ta pini bang ke jin tim pen kalidia si haku pen aron ha kulenga bialong lukhi lumi ka ching ton adi bolong hadak kang thum karni dampen minu sai kha kang thum karni dampen ke wan si dak jin tim anang palisi dak jin tim men se aku ha rong puru lo an ke thap dam ya phan ke pon ya phan ri soi yang pen hak la pen men tung pen ke pon si long le pik luk le pin pen puru long pali thegi ya phan la sila bangso pini ke cheng si la lukhi lumi vekathi chikathi vedim ro chiniro phan bangso hakko pen tai litum dilai pen bijoy rongpi Karbiang Long live Arni siverang bong ahir kang tangraga bom long thom Jammu and Kashmir hawara long kang bawajok bangke batum arengahu ke sonang joy pen birta kirip dunlong atengke ada por phai khri simalom ke chengsia bom narwal arong supiang kangalong ingbob lo adun thua bom puthot minute thom kep ang bongsi ingbob dun thupit lo lapen ajojir lo por ahut puthot bajalta angkang dumper truck along urea tank ka henua jok ingbob lum raikong sakhya tum kiri tar lipen kachinia tengke labang so bom kang bob ke ame thang pen kali bonta komania bang photum si ke claim chenam labang so along raikong sakhi setame inut arenga hu sodunlo kaddo kabe pangrum pet pen bang ke batum arenga hu sonanglo Lieutenant Governor Majong Singha setame labang so puthak sodak pen pin rem dunlo lapen madule lapuson sailang no choklem setame prabjin pen kenem kang nangji aphansi raikom saikhi aphan hukum piponlo lapen nabang so along arenga hu ke sodona bang pu bang phetuma phan setame inut along tangkasuri phokeban kerapa jirdun puputa pangdak pon
State Investigation Agency, forensic experts, bomb disposal squad, sniffer dogs lapen army hin pen setami, dode sang sepin pen kiri ka khuruk pen chenglo, bomb kang bob vek adimalong ang thek long jimini pu asai dengpon bom lo. National Desk report for Karbiang Longlon. Linya dapat berita ke Ponsi kang Tony Long.